Oleme siis teisel ringil. Jätkub meil Alutaguse Strip Disc Golf Challenge, kus siis Andrus ja Jüri üksteiselt võidu võtavad riided seljast ära põhimõtteliselt. Võib niimoodi öelda küll. Esimese ringi järel on Jürilt 3 riideeset läinud, 2 kinnast ja pusa ja Andruselt on 2 riideeset, 1 kinnas ja puhv. Meestel on veel natukene riideid seljas, teine ring tõotab tulla huvitav, põnev. Lisasime selle, et kui keegi siin topsi saab, siis ta saab ise valida, mis riideeseme ta vastasmängijalt ära võtab siis. Jäänud on 9 korvi, riideid on vähem seljas juba. Need mõttetud kindad on juba enam-vähem ära kaotatud puhvid, nüüd hakkavad juba tõsised riideesemed ära minema. Alustab Andrus. Võtab oma Aviar 3 jälle välja. Kui Andrusega enne esimest ringi kommentaari võtsin, siis rääkis jump puttidest. Ei tea, ei näinud kordagi neid. Et ta tiiala pealt neid teinud oleks, aga siis Jüri läheb jälle ees käega, läheb üle ja jäi sinna puudesse kinni, aga peaks üpris korvi lähedal olema. Andrus on ennast põõsa vahele visanud, aga on üpris lähedal. Argputt, kas ka saab sealt, on tal mingi joon, kohe selgub. Midagi on, aga liiga kõrgele, ai. Jüril on nüüd küll veremaitse suus, et siit võiks võtta ju Andrusel mingi riideeseme ära. Päris hea on vist nii puttida, kui tead, et endal midagi seljast ei võeta. Pole viga, jah. Oba, ja Andruselt läheb midagi seljast ära. Nii, Andrus peab siis nimetama 3 riideeset, mille seas siis Jüri saab valida. Nii, Andrus, mis need 3 on? Anname siis kinnas, müts ja pusa. Kinnas, müts ja pusa. Veel on ikka siuksed igavad variandid. Jüri, mis sa ära võtad Andruselt? Nagu mul ei meeldi väga lihtne võistlus, seega võtame kinnas, siis oleme tasavägised. Ja nii, läheb ka parem käe kinnas. Nii, nüüd on küll mingid jamad riideesemed eemaldatud. Läheb asi kogu aeg iga rajaga huvitavamaks. Tegu siis jälle 35 meetrise par 3-ga. Jüri läheb kõrgelt ees käega, see läheb vist pikaks. Oi, see on hasardis, asfaldi peal. Sealt tuleb vähemalt 3 viset. Andrusel hea võimalus Jürilt midagi ära võtta. Aga Andrus jätab see sisse, jälle vist umbes samas kohas, natukene kaugemal. Läheme vaatame. Andrus on 7-8 meetri peal, kus Jüri on? Oi, Jüri on kaugel. Hasardreegel siis ütleb seda, et lisandub 1 vise, aga mängid sealt, kuhu ketas seisma jääb. Hea proov. Aga mitte piisavalt teha. Andrus võib isegi korvi alla läheneda ja siis sisse panna ja ikka saab Jürilt midagi seljast ära võtta. Ja nii ta teebki, läheneb, nagu arvata oli, oks, keegi ei usu oks. Jüri putib, asja sees. Ja Andrus võtab siin 3. Ega oligi raske rada 35 meetrit, ega see siin ei ole mingi nalja asi, on ju, et 35 meetrit, 3, täitsa okei tulemus nende meeste puhul vähemalt. Nii,
kuidas, oota, ma panen käima. Nii, oih, vabandust. Jüri peab siis 3 riideeset ütlema. Nii, mis need 3 on siis, mille seast Andrus valida saab? Puhv, müts ja särk. Puhv, müts ja särk. Särk on muidugi see Jüri, see, mis ta mängima pani. Mida Andrus valib? Müts. Müts läheb. Selge, Jüril on müts läinud. Nüüd on enam armu mehed ei anna. Teine ring on juba ikkagi kõvem andmine. Kui esimene ring veel Andrus muretses Jüri kõrvade pärast, siis teine ring on juba täitsa suva neist. Kolmas rada, 45 meetrit, siin on mõned puud ees. Andrus jäi siin 10 peale. Ma arvan küll. Ja mida teeb Jüri? Jüri läheb kaimani ees käega. Ja läheb otse läbi. See on päris lähedal. Siin Andrus kuidagi siin susserdas ennast läbi võsa. Sai lähemale. Jüri on isegi kaugemal. Aga tuul hakkab tõusma vaikselt siin. Jüri võtab oma Gatori välja puttimiseks. Huvitav valik. Ja paneb ära. Ja nüüd Andrus põõsa vahelt. Mida teeb? Huvitav oleks meil kõigil, kui ta eksiks. Aga ta ei eksi. Nii, mängijad jätsid siis riided selga kõik veel endale, mis neil on veel alles. Nii, 4. rada, 54 meetrit. Eelmine ring ei saanud siin keegi, mingit pöördi lõhnagi. Ja Andrus läheb sille sama puu peale endiselt laialt. Näitab endale õppimisvõimet, mis on 0 lähedal. Jüril läks meelest ära, kus korv on. Korra piilus. Ja läheb sama puu pihta, mis Andrus. Tegu on väga võrdsete meestega, sellepärast meil see lahing siin nii võrdne on. Kumbki ei jaga seda mängu hästi, et. Aga võib-olla on see pinge, mis kaasneb selle suure riide eemaldamismänguga. Nii, Jüri on kaugemal, aga mõlemad mängijad on päris kaugel. Puud on ka veel ees natukene. No, hea lähenemine. Oleks veel kõrgust ka saanud kättele panna, siis oleks võib-olla isegi võinud minna. Andrus, kui ta suudab teha siukest Alain Marko spagaati, siis tal saab täitsa puust mööda. Ja putib sisse! Isper, tuleb taevas appi. Mõtleb Jüri praegu ja mis riideid ma seljast ära võtma hakkan. 3 tükki tuleb jälle välja mõelda, Andrus valib välja. No nii, oota, valime siis 3 asja välja nüüd. Jüri, ütle. Ma pakuks siis puhv, särk ja T-särk. Puhv, särk ja T-särk, mida valib Andrus? Särk ja T-särk. Ei, Andrus ei saanud aru. Üks, palun. Mis ta ütles, tal on särk ja T-särk? Üks on see iiglipusa, siis on T-särk ja siis puhv. Võtame selle iigli maha talt. No. Iiglipusa, palun Jüri, eemalda iiglipusa. Sellega kaob ka muidugi 50% mänguoskusest, aga mis sa teed? Tunned ennast nüüd kindlalt või? Algusest peale tunnen ennast kindlalt, et mida sa täpselt mõtled? No, ma ei tea, siin vahepeal tundus, et ikka sult ka tuli neid riideid kõvasti ära. Puhve kindlada? Jah. No sellise ilmaga võibki ilma nendeta mängida tegelikult. Selge, need olid nagu tagavaraks pandud, jah? Kuule, aga järgmise raja challenge, eeskää roller. Unustage ära, mida te teha tahate. Reegel ütleb, et eeskää roller. Noh, said sama kaugele kui enne. Ega väga vahet ei olnudki. Nii, Jüri näitab, kas ta oskab eeskää rollerit.
huvitavad mehed tahavad eeske rolleriga läbi metsa minna, kui on tee on ees, et mingi mängi mööda seda, aga tuul lükkab ära, jah. Nii, edasi võib nüüd mängida nii nagu tahad. Andrus tänab mind, olen lahke inimene, et ja mis nüüd saab? No sealt jääb omajagu puttida veel. Nii Jüri punaste kõrvadega juba. Peas, et valgeks ei muutu, muidu kukuvad ära peast. Ma kuulsin ühte anekdooti, kus 2 blondiini olid rääkinud siis omavahel ja üks oli kõrva teinud ühe augu juurde. Ja siis blondiin küsis, et kas nüüd kuulmine on parem või? Head naljad mul on ju. Super, Timo, super. Ikka jagad neid 5. klassi nalja. 5. klass oskab nalja teha lihtsalt, noh. Nii, aga Jüri lähenemine oli väga hea. Ja paneb sinna lati alla. Head korvid, muidugi on head korvid. Voka machine'i tehtud. Andrus ise voka poisina teab hästi. Mõlemale 3, liigume edasi, siin mitte midagi huvitavat ei toimu, kallid tuhanded naisvaatajad, kes te meid vaatate, et kahjuks jäävad meestele mõlematele need riided selga esialgu. Nii, oleme rajal number 6, 5. ei toimunud midagi, peab jälle panema siin midagi huvitavat. Ma vaatasin enne, poisid mängisid ees käega, ilusti lihtne, aga nüüd ma annan neile käsu mängida tagakäe. Tagakäega ise tead, kuidas lähed. Vaatame, mis välja tuleb. Esimesena palume tiialale siis Andruse. Andrus oma legendaarse atlasega. Seda mäletavad kõik. Bazooka versus tangid challenge'ist. Ja on näha, et Andrus on natuke tööd teinud. Vahe küll, aga noh. Aga päris siia paremale kuuske ei saanud. Mida teeb Jüri? Jüri paneb päris hea lennu, saab mitu puu kikki, aga jääb seal 10 meetri peale. Ja Andrus on siin 20 peal. Mäest üles. Mäest üles, jah. Peaks olema lihtne. Tundub väga raske. Ja lähenes ilusti meetri peale korvi juurde. Ei saanud. Tundub, et Jüril on nüüd juba liiga külm, et enam ei suuda puttidagi. Mänguoskusi läks ju ka 50% võrra vähemaks. Et Jüri, kui ta on, et päris keeruline või? Ei ole siin midagi keerulist, lihtsalt midagi peas kinni on kõik. Aga pole hullu sellest, saame hakkama. No, Jüri siin teeb endale neid petekujutelmasid, et saab hakkama, aga tegelikult tundub, et temal läheb neid riideid ikka vähemaks, et juba ei mahu kotti äragi kuhugi panna neid. 7. rada, par 4. Jätkuvalt Andrus alustab. No see on hea, see on juba peaaegu sama hea kui minu visked. No, mõned oksad saab. No sealt on natuke kehva visata, aga põhimõtteliselt sai ta välja. Kuna ma challenge'it ei andnud, siis selle raja peal läheb 2 riideset korraga ära. Olen ikka kuri inimene küll. No nii, Jüri, mis teed siin? Ma ei tea. No ma tean küll, mina küll tean. Sa ei tea, aga ma tean. Võtad riided ära, lihtne. Ei, vara veel. Läheb laia ees käega. Tal on mingid eriti lahjad ketad kotis ainult. Ai, sai rolli. Roll veereb päris kaugele. No nii, Andruse esimene drive jõudis siia 30 peale umbes. 25-30 vahele. Selline jump puti raadius tal. Ai, aga sai puu. Enam ei ole nalja. Asi läheb tõsiseks.
see jääb madalaks. Putib ära. Andrus, kui nüüd tsiteerida seda ühte telesaadet, mis siin TV3-s jookseb, et mask maha, siis peaks Jürile ka harjuma. Riided maha, Jüri. Andrus saab nüüd valida siis, mis ta siis 2 riideset, mis ta Jürilt ära võtab, mis need on? Oota, ma saan ise valida. Ise saab valida, mõtle ka meie naisvaatajate peale, on ju. Okei. Ma võtan puffi ja särgi. No suht igav variant, puff ja särk. Külm on, ma ei võta endalt midagi ära. No nii, oi, ei tea, kas YouTube'i lasebki üles laadida enam videot. Tavaline, aga jälle 2 riideeset. Mängige nii, nagu tahate. Ai, see läks liiga peale, see hüppab metsa vist. No Jüri, sinu võimalus, 2 riideeset Andruselt ära võtta. No nii, sa kaotad ise neid. Andrus saab esimesena puttida. Ja paneb ära, ossa, nüüd on kogu pinge on Jüril. Tundub, et Andrus on putiga kõvasti vaeva näinud, et kas Jüri ka ära paneb? Ja Jüri eksib, see tähendab mida? 2 riideset läheb. Viimane rada. Jüril on siis 2 riideset veel läinud, püksirihm ja jope, mida teevad mängijad. Andrus tahab vist joosta ringe. Näe, Jüri peab riided ära võtma nüüd. Rihm läheb ära, jope läheb ka ära. Nii. Päris külm on. Oho, sul on mingi plekk siin selja peal. Ma tean, jah. Ei tule pesus maha vist. Feeriga oled proovinud? Nii. Jüri peab palja ülakehaga loopima. Huvitav, et palja ülakehaga ei tulegi nii välja. Jüri teeb oma teist viset. Ai, mööda. Andrusel on nüüd ka kindel, vähe lihtsam. Veel. Ai, see kukkus välja! Ai! Kuidas, mis see on mingi kokkuleppe mängud? Siis challenge on läbi, meil on võidumees Tanka Andrus siin. Naudib seda päikesepaistet. Kuidas oli? Väga hea vastus sinu poolt. Tähtima sulle. Kuidas, mis tunne on, et? Väga hea tunne on. Et kui ikka külma ilmaga riided seljas on, siis on nagu hästi, jah? Ja mis mul maha läks? Ei see, mis sul siis maha läks? 2 kinnast ja puffa. Et põhimõtteliselt Jüri sai sult 2 kinnast ja puffi ainult ära, et selles mõttes kõik naisvaatajad, kes lootsid, et Andruse täna paljaks saame, siis seekord meil ei õnnestunud. Palun kirjutage Albertile, mina usun, et Albert saab Andrusest jagu. Andrus muidugi arvab No, kaheldav. Teisiti on ju, nagu arvata võis. Aga kui see teine video meil nüüd saab 6000 vaatamist, siis tuleb naisteeri. Võib-olla meesvaatajad siis pange neid vaatamisi juurde, kes tahavad naisteeri. Kohtume tulevikus. Mina tänan.